Дороболорун эги сахасер информационный бири күнүтү мүктүр таардын көрөгөт студия Алексей Семенов эле либен маңда кылгастык сүрүн сонтан. Сахасерин республикатын Салалтатта Бурятияга барбайына часка машиналары берди. Горной Улуттан ыңырылган баран кыргыз толоонугор баһыр бит магарас итчетигер бир дойдулактары туура турбакка баяны госпиталга толору энтенини ахыры гаранан көмө акцетин теридилер. Карчы барда кансер кенеттен иетигер Елена Перфигимна тоттарылдыга. Мегафон мобильный оператора Ирак коту сытар өлөн улугун желиңден эхелегер түргөн скоростак интернети колбоду. Үлэхэт үлэлир кыгын толору туханы националы барыл итнен кин корак үлэлир килеп кэмбинэдэ хэттэ тоннаттан 11 тоннага тия бурдук аханастыр болла. Килеп бэд килеп, бахтуон тихэр аны, хом янни хэбит. Төхэдэгэр ахан кэмнэр турдаллар олар брахниктан матыс охтақтар ден өйдө билинэн кин коракка клабнай саңа жылдағы қария туран әлэр. Бұл үлін үхэр бұтыгар бардым полностью үхэсіптім, домел ашы. Онан бұйыл арикан үгіру олы. Сахасерин республикатын Салтата Бурятияга барбайына часка машиналары берди. Техниканы бери сери тома байына час плацгар болла. Командир байына сулуспалактар атырыптан Илдарханга мактылын теретте онна армияга болгомто уурарын технический сиреставелеринен качерин республика берестебителлигер Айса Николаев атыгар. Мақтал сүргі онна дойдығы берінілі болуыны қорсын сана білетін көрдірір, берет онна теліне ашқа бәлі құнна. Тантабын Илдархан Туз жағылынан суал стап, анал байын операция күттінілі ачыларға материалны техническе өйбілі қатшер. Бұстақым ұрғасыл жар жоңға гуманитарына көмені қомуюға Қотғылу үліңі Федеральный университет әме көқті қылсар, бүгін төрдіс партияны сақасыры әйгін күтті ден ұстапқа тіксерділер. Республика сөрін үрдігі ераған күхатығар анал пуынарылы бұта ұйттан ортто, ректор Анатолий Николаев бәлет әбітінен қалың таңы хасарға әме тому әме ұлалар, мантағынан үліхеттер қарчы күттіген әме ағалалар. Онтон бүгін тіксерілі біт гуманитарны көмі сотыр көмінен ұғығылына байына жастарға айынныға. Балағаны иттен 25 күмін төмілілі жауыт. Ол кәмге бейіға бұл ұлғыстаттан, атын қораттаттан тәлтелер, онна тұспа жонлар ұғылар бәлір мал көмелерін ағылалар. Бейіге Владивостокқа, Хабарысайға, Уландыға, Читаға, Уссурийскаға, Еврейский автономный округка бейі оғылы бұд военный слаживанияны ағыр оғыларға бейі мал бәйтін ұтты бұд. Онтон байын операциеттен күттіңі ланкел бет бойыттар дұрубияларын чәптігірдәлілерігер анан үйтбә көйкі местені националы медицина кейіні қарар еділер. Оның тағынан дұрубия қарыстылы министерстветті байыны сұлыспалақтарға оны декергеттергер көміні бұйыстылы соғыдалар, ол күрдік мобилизация сағалынатын аптечкалары малы салы үбінен көміні қомайан бар бұттыра. Итеріне сұхал линияға әриен кәлбет 600 үрбәттік яға психологическа көмі консультация оңылы бұта күнбіне республиката психоневрологическа диспансерға контрагна мобилизация мұламыттарға уачарата соғы көмі үйтілдар. Онтон Горной Улуттан ыңырылган баран кыргыз толоонугар баһыр бит магара сытчатыгар бир дойдулактары туура турбакка байыны госпиталга толору эмтенини ахыры гаранан көмө акцетин теридилер. Ахымал кенсерке кин кораттан үнкү ансамбла олохтоосун ялан кийинен аяр коллективе уна эстрада рыхыттары кыттынылан өөтүлөр. Горнайтан Михаил Мордовской. Күн кихите көмүшкөс, айы кихите аханыгас диен ахымал концерт болла. Манна кыттыынылылар, Жокускай кораттан эрел үнкү ансамбла. Бердигестеактан махалле жөгөйрөп сынялан кийинен үлэхеттере. Уонна магарас, талааннаак, жогурдаак рыхыттара үнкүөттере. Ахамал аксияны, саха сенин эстрадынын сулуга саарын өйөбүтө магарастар бөгө санааларын өрөкө токту. Концерга килбит үпкарчы барыта концерт кенеттен иетигер Елена Перфигимна тоттарылыга уонна бу бэбит нехелекке ыңыры тахар буппут. Кенеха көз кеме боларга жахалтага олоктаг жахалтага баран угоктар түшөт. Мичил дойдутугар бастай класстан осколуну бүтөрөр дери үйрөнбүтө. Улус элеккей доготторгору бастабалактык сыхандаар уол отчолортон осколам нехелеге мөрүү сайды турдун диен туок бар тэрэхендерге актыгымдайды кыттыра.
Rıhıt, ünküyüt boğulanın rıga hıldıra. Uçutala, klas alayakçıda Valentina Zırkova, yürepet okutun tuğundan olus istenlik sanır. Min elbek payakla vurpustavtım, onu xolabur hamay ödüyen kalbıtım diyen miçil. Armiyağa tiyen baran miyağa hurukuru yerete. Onu xolabur mene armiyattan uçutalıgar suruyoru o ayak buludi. Miçil otton min hana var bu bete patriotiskay, te patriot polan bu тоқ қытта бар бұта болуда бұ операцияға оның мүмкіне қалық дробиетті тұпсырығар әтенге әргілден келерігер бағарабын. Мичил, әтенгем тенен, бары кәрдейе ағарын тұхуғар, бір дойдыл ақтыра, жүгіз жөнігір күйіз көме, өйебіл болалылар. Михейман Тұскай Михута, Аделина Тастырова, Иван Слепсоп, Мағарас, Горнай. Дойду президентна Олуньюга анал байына жайыны билләри туынан ылымыт быһарыны та бир бастыгыннан дойду бут сүреннетен онна улуктоктордун карастырга тоолунардан правительство президентин сулбиятчы Ольга Балапкина биген албытыга рейтнерде. Весь этот период с начала февраля и та поддержка, которая оказывается данному решению, она как раз и подтверждение того, что это было совершенно правильное, четкое решение, которое и, в общем-то, на настоящий момент необходимо для защиты в целом суверенитета страны. Ведь то, что происходит сейчас, мы прекрасно видим, что нет войны с Украиной. Есть война совершенно четкая с Западом, с Америкой. Мы это прекрасно понимаем. Наши бойцы, которые приходят, они говорят сегодня в своих словах о том, что они воюют против действительно иностранных наемников. И, соответственно, конечно же, решение о проведении специальной военной операции для того, чтобы сохраниться как государство, было совершенно правильным и своевременным. Сылга хаста даганы сахасерин бигир сулуспата уанык салла бы майгы салтатын лехеттере вертолеттан түйүгө тургутууна ахаллар. Бу инине байестер полигонга бар вертолет макетигер белемненеллер, итере эри төхө даганы жанырда жерге асбиттерин хен бастыгы түхөчүлөргө син бир долгудулах. Үйрак түмүгүнөн инструктордор бы хачылар турурулубут хадачыны чиргел маскурдук 4 сенага толор буттар мектелетлер, анан салгы жону бы ханга бу үйрактарын лоппачы толорухтар деген эрак турак санаактар. Sayın Usta'da İmekan'ın uluğuna da Sıdapçı'a tahtıya başlıyor. Saatine bahadırı umurda büyüge bu onunla canı kocaya hınga birileri bittire. Ondan bir gün bu karışılda huak betülüyetten büyüge anal bırakı keske yetişliğini bana hancarlar ağmastan ağmastan ondan bu manlık tuğundan karışılda huak büyüyle betülüyetten büyüyle canları muska kaytardaklarına eve derim. Bu betüliyet kayan düşmet tığa evet der tuğa kutala hiddetge betüliyet düşmet hiddetge manlık limanın birige günü büyüdü. Tatlıluğun iki deyine heleger hette hüsteke kihiyolar or ikitinci uan ağız sılga manna ör ketehile akvartanlı hoş olunan tutulan ülaga kiretin nehele kihine ağız asanlı ebiyekter bir kurduk sılıyan ülelirge ulus tabıgasta abolla dinoluk tohtar sananların ülesterler. Маны Хасан Хошолуна билингите күйүн аңарынан эре үлелий турар. Игидейге коллегам Жанны Бурмистрова тиесиритте. Игидейге Нурот айымнитин жете болун спортивне саалы болун бир курдук сыпсыластар. Сага Хошолунай кая кириягеттен чугасарыгын кеккелеха турар терелте желере колбонон канна да кихи бухар итиите. Ким сүйрер, ким футболлур, кыгытта калам волейболлулар, тренажерге ме дарытаналар. Нарманы кунаска тердер кулура бу кочол кириаттан мен кылыт. Тобо кочол кириаттан глаз. 400 сылын үлелер кочолнай объекттери серге биохондан такса жие колбоммут. 15 үлеттә коллективы бу көнгүттен Иван Захаров салар. Билген 2 арды мегабат күстәк түйөт охтон 2 те үлели турар. Барата этгә механизированнай. Кырҗак тупадак бу түйөт сыл болла. Агыс оператордакмын. Кашыгар машинистенер. Осы 15 үлі әттәқпін, үс үлесер дәқпін, электрик дәқпін, саватшық дәқпін, дизелдіс дәқпін. Негелегі барытын ғылағының қатшайғыты материал кәдірәлі өте олылар дейміт.
Ağız operatordan Samay ağız astahtıra Nikolay Maksimov 33 yıl çoğu kıhıl ilitinden bırak futbollağına bıyıl kirbit eder ki Anatoli Borisov ili ületin tuğunan istenere biler. Bilgin operatordar günü subtu kamsı turar ergirge kargız taksibatın söpteğ temperatura tutuğulların bolğumtu kiniger tutallar. Narkadi diyakınada tünlere kolavarat astaha jantıra udikiye bulan. Kolavarım yan kasarı çağısmın. No, o katiye katayatı. Antan rağın keyin kalan katayatı. Onu kat astaha jantı. Onu o uvarı varan körebit. Böyle can uğut kalda bunda. Cevolehin uğut ne yapar durur. Onunla çok bu temiye hara var bu. İnçakay bulu hayi tühü huğa. Onu yine barıtın ne yapar hadi yakın. Bilgin dağını igide dağı kiyin sitemine süs otuçça diye kolban uqtağ. Onun manna oho hunar burota koyutuk subullar. Salalta epitinen üner sıllarga diyeleri kiyin sitemine killerer tuğuttan olurur diye uot onna komunane qayist ve minister istibatın kıtta sitemine hüle barar. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сага телевидениете, Татта. Мегафон мобильный операторы Ирак отысытыр өлен улуғын жәліңден әхелегер түрген скорастақ интернеті қолбата. Онан мантаннала ұғы қоту ұлықта ұқтыры 4G интернетті мобильный операторың өтін дөбәңгік туған ұқтыра. Ағай құнықта ағыта дері әтті үстен әхеленіл апуынға ұлықта ұқтыр телефонын әр әрі қықта ұқтыра. Онтан білген қол күтік видео сіббәс интернет сервистерін қарғасы ұқтыт ұқтыра. Үлеһет үлелер кыгын толыру туханы националы барыл итінен кин корыққа үлелер келеп кәмбінәті қабылылан бір сылы егер үгіз үлеһеттерін өреттер оқсорын келебас тұрсығы әрді сұқаға әтті туына продукцияны оңырын тағарары біп болағына тұстақ барыл үлелеғаттан ортатынан күнге 11 туына келеп продукциятын атыға тағарар болды. Барылы салғы қандық тәліселерге туғанар болуқтарын бүйінгі көрсеуге жүлесілер сейілі Иван Яковлев материалығар білсін. Бекер Елена Савинова автомат масына мәхиян бұхан тахарбы тестетін сып-сап туттан бір-бір ілескі жарыстан үлінлерер кабинаға келлер еған. Кені келеп кәмбінәтігер үлелебіті хүрбәтші кәсіл болам. Бұ кәм ұстата барудаванья да тубыста, немада олар ида денетер. Келеп бәді келеп, бақтуын дегер аны, қамиян не әбіт. Бұқылар шпилкалар күваланы, өз ағы оныш туға кері. Аты бұл бәді оныш туға кері. Дүйін әй асырдынын тақыр. Қамай, хіби әйі, оңырыпты. Олықтар келеп кәмбінәті бұлырын батшаларға үлекі жүхін үрдетер сылақ националы бірайықы кір бітем. Олі хенсілі хігер оңырын тахарыны үрдетер, бар обарудаваны толыры күйін туханар тұхыттан үгіс өрітті құләні ұтта. Иті хігер тәрілті үгіс үләхеті үйреттерді саңа сонын неманы тобулла. Ол түмігер продукцияң ұхылан тақсар береметі әтчата Ақсана ұлатты. Әрде бұл сыққа күнгер тұтынан сәтті туынна продукцияның ұрын тағарар болдақтарына үлек өжіғін үрдетер проек үлелегіттен бұл сыққа күнгі ұртытынан 11 тұнна продукцияның ұрын тағарарлар. Бұрды қағы астыр кәмбінәт әбі үләхеті үбі қарчыны әрейбәкке бар қығы толары туғанарға анаммыт националы барыл 5 қайсықатын тұтуған бір сыл үләләті. Икі производственна подокпының қоларылан көрдік көрі балақ бұдна да. Бігі іне ол жы оборудованияға, отча жы количество кейхияға, да бігі производительнес бұдын отыт бұрған ұлатынары қықтақ бұдын ұлатынарды бұдық бұдсып. Бұрайы кейтінен федеральны компетенция кейінін экспердері кәлін үләләбіт боллақтарына, енді кейтін регионағы компетенция кейіне ұлсан үләлі. Білінгеті бұл бұрайыққа сақасырын 15 тәрілтеті кейден үләні қамнағы сүрінңір. Мантан түрді тұйқа хастуатынан жарғырар. Бұл екі үскәхлі бұл комбинат, ғармал завод кейінлер федеральный центр компетенция балыр. Онына екі тәрілті жүкіскәдіға көтер фабриката, онына ғархолдинг тұймады. Региональный центр компетенции кирендереме бәлерін проекторын производительность труда үрдетер салтын үлілігін жылдар. Бұл қайысқаға үлі салғанар. Екетінші сүрбе 4 сылға дере республика 10 ағыз тәрілтетін қабар бұланын ақтыр. Оттың олықтоқ келеп кәмбінәті ұлбыт білейтін сатабылын толары туғанан сайты солын тұтуғы. Иван Яковлев, Сүмен Сүменов, Саға телевидениетті, Джокускай. Жақтар Едоробията бүтін ұғыл жекерген олығыр жайыр. Оныға кәлінгі кәңгі түйес іскенге оныңығыр әдәркі ғыттарға тақсары бәледенер. Олығын маммография кейінің әмчеттері сылғы кетті жақталары кіргіттері босқа көрілдір. Бүгін сарсын әме бір-бір келілдер. Кетерина Мосова, Салгир.
Mammografiya Respublika tağı kinin uğun suburğa kürüdürgür Marfa Tivtsevanı körsebüt. 4 oğuz soça siyen kündük iyide, uğuz aldan lüpsün nehliye gitten kiren bosqa kördürüğünü taba dayanına. Töşeşe keyesi layık öddürürük ayamda nade büt. Mammolakka sağdan baran. Sen bir köddürürük ikkin. Sübde kuttallak. Tüyes ırgıta arağa geyeka kohağını jayan sop. Tüyes iskene çegen beyleğe allardara çakçım. Rasiyaga 6-15 tığınca jaktar ereydener. Kinlerden otu tüyet birganam sürbe besteğe sürbe ıstağe bolallar. Sağız erger sılgı 200 beyen jaktar tüyehüger isken taqsar. Bastıkı sebeketinden beytin iskene beytin tutan kıran bulu okudun hep. Оны тири уларыен хөп, игер киен хөп, лимонный корко курдук, иген таксын хөп, кытаран таксын хөп. Оны сосоктан кан курдук выделение таксын. Итинник сибекини үгүз жактар ахайбакка сетаритен диреңетен кебер. Олонлук болбатын туугар маммография кинигер ийелери кыргыттары сылгы икките босқо бербер келилер. Медицинский акцияга эрде сүргөн чагын болжуулар бастан маммолог брастарга ыңыраллар салгы сороктурун узи уанна маммограф аппаратынан сынын көрөлөр. Bir astar sübelilerinden jaktar 4'den sağın tollağına hayan dağını sılgı birde manlık mammograf aparatka tüyün tüyahtayak. Bu aparat anıgı onğulağ sıpıra boğalar olu beter plonkanan taharbat tümügün emçitler utarı kabinetka köre bile orullar. Bılçarkay köpüte tüyeske isken taqsarı gımmıta barda ekranı ırlıççı köstür. Onu eminen kaptatallar aray kaytarbat tügeniger bıhan bırakallar. Hılga ebehet ikkin kimde bilmek hacı bu tarak em bulabut manık abrışay sıkım çondur. Dal şu nas emteneller bir yakadım usta sanar var hirurg var ol kolubra göre fibradın olmaları kistaları eperesililer. Mammografiya Respublikadagı kiniger sılgı 200 setonga tiye operasiya oğullar. Bu soçatı suak sıpıranan çakçı erde berberkeletekke açıyan söp. Ondan emçitler sarsın 9'tan künüs 3 jaske diyeri körüktere. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Жекускай. Сақа сергер артикатағы креативіне индустрия академияты үлетін сағалатта, бұ индикелі бір егі үйінер көліне пондатын үйіндер тәхіндер. Онтон үйбін ағыналар оса компания көліңір, үйерігі республика бір келім ресурсына кейіне арылдыр. Сөрін сұйыла, қотығы ұлыстар үттеттара онына оғылара сатабылла болаларын сетей. Онтон креативіне боларға үттет айар таланына онына ғырғаттары ұйар, бір әйектір өйе санаты тобылдағыз болықта. Оны сетерге әдер жоны кейін әскуствадығар айтты, Сұрналыз G-Detail әйгетігер чөпчі проекттер оңырын федеральный тағымға көрештеге оңырыр қықтан ұқтыра. Онына ұлттымығар Артика регионығар бір ұлақан сабыдығылақ креативіне түмсіні тәрі еқтіра. Бұл проект бұт мұсыстырыға бұсылға сағыламыда. Бұл проектка опсая бұлағана 14 ұлыс, ола бетір бұлағана 13 архичисқай ұлыс, онына үмекен ұлығын оғылыры, онына ұсқола састақ оғылыры, онына ұтчаттары күтталар. Ота проект сүрін сағыладен бұл оғылырға беге, именно бұл креативні индустриеден бұмандық интересіне әйге бар. Бұл әйгеға арас иделер балар, арас специалистар балар, ол күрдік кейіне ұстарға бұл медиа индустрияға керерге, проект сүрерге өрін қатын септен беге бес арас бұл образовательный программаларға үйрете бетті. Кейін болуысы қасаңа жылла қарияны тұр оран сағалатылар, төгедегі ұрқан кәмінеп тұрдалар оғылар Браханиктан маты соқтақтар ден елдарқан онына правительство администрациятын салайшысы Георгий Михайлов еңірді. Қарияны кергетегі бұлырыңы 10 үрдері туғанықтыра, кейін болуысы саңа жылла көстетеме әнекі сылдардан ұлған ұлар ете соқ болу. Болысаты кергетігі тұғыламыт қартшы сорғыта анал байын операцияға сылдар салаттар таңастарғар саптарғар тұттар тәрелергер тұғыланы. Онтан саңа жылдағы қария өтін ұматы сиәрі тұғыма боларын күрдік ақсыны бастай күнігер үйтілді. Илләрі ғыл көтірер бітігер еңәттін қырақын маңық тұғын арысаян етін ұспаққавыт үдейді. Онтан бұлырын ұғар бұтығар бардын полностей ұғасыппін, домел ашы. Onun bu yıl arıkan uhura oldu hamullara. Onun ürdeten ayı veren yer var.
bu kozda dururuk putüsü evi. Ürdüğe 3 metre kurduk bulanlar. Onunla pasiyet katayım bartan oğulluğa. Sağa kötüre hitlere kampanya oğulbut min taptır Sputnik'im serial salgıyıta. Uğusuran kine kün kıhı künne 6. hürbihette günden barı kine teatrdırgar kiyen ekranı taksan. Ügüs Jonu, John Sengaritin ılla onunla bilgin dağını kineni uluslarından targatan oluq doktorgo kördürü turallar. Ol kurduk mən xalası ulumaya tağıman çarı kine sağlatıgar künnete John kineni doğu yasına görüldür. Saha nationalne kördürü rehitinere kampanya kanalıgar min taptır Sputnik'im serial körüçü kiyen bihire bilen ılpıta. Salgıda kün kıha künney uusuran kine bolan kühe ekranı tağısta. Maya tağı mançarı kine sağlatıgar kine altınne sürbe hette künütten köstü durar. Kineni sergen kördüler bile NVK'a serial bolbuta onu salgıda bolan Allah s большим интересом деп көрөлөр. Бары үйрөн айтаккалар, кийине чөй бага этим китап дилдер. Онна хорхтор кепсиллер даганы. Билет атыта чугайдык барар. Аха. Алох келе тураллар билгенге дылы. Кийине сүрүн сюжета драма, оларын манна детектив эмие бар. Кийине устата кийине толкуйдатар көрөчүнү ытамнетан далар түгеннердек. Бу кийине саха национальный көрдөрө эдитер компания мен таптыр Спутникым сериалын салгыта болар. Олар эри сериал көрбөдөктөки исхонун тутай дүр. Сүрүн оролу Ольга Спиридонова, Ника Долорто. Бу кийине келес бүт агай, бу экран келем көрдүбүт. Наха шүйбүт. Ону касым, атык бүт эгин наха шүйдүк түмүктен не? Nahşi kine olmuştur. Niye nahşi de korulganyata? Allah, doktor olun nahşi dolardı. Top sayınım ki dünya bilatı bitti. Serial gördük. Karın, alayın cihal gidin gördük. Çöbeği, mahtal. Sakalı serialları nar indirilgen görebin. Onunla bu salgıda Allah'ın ekranı var bu da çöbeği. Кийине саха серин бары кийине театрдыргар келе турар, көрөчү бери билен ылбыт кийинени келен көрөр күтүгер, сахалы кийинени сыйналыр күтүгер. Ыңырабыт Гүлнара Мосова менен хаңлас Мая. Салгы информационный бери битин бири деле агымча курга берилеп салгыр, кини бүгүн Европада дөйдөлөргөр энергетика харгыстарын туунан ыртыга. Этенге болун көрсөтө дери. Үтөкүн болдун тымны кыгын Европа келере эрде олары карыенере болуктак быйыл тенге кыстыктыра европейстер оларын эргеги болбатагана эхилге хүлбө сүлбө төтсөлөргө энергетический кризис өссө дилин ичинчилер. Урут европейстер газны тыгар потолок орун адек биттен кепсен турабын. Ая конуктаты Еврахам ыйети ник хатамматын тухунан бетин ударстыларга чилен ударстыларга билдирбит. Бу тухунан рейтте суруйбут. Анхолор беягы талгы беяг баһарынын дебиттер. Бу баһарыны хүлбеттө Евросоюздой дутуттан 11 эре өйүрө бит атыттар утараарын остолдор. Хурага гынаны быхатчы быспакка отчоттон батчага дериден беяг көрдүрөн орун генеп биттер. Хорогун бея аны кыттыгын ыккан ден булан актар бит. Евросоюз быйыл 9 миллиард евроны Украинага эрендер бит деп болгана 10тон 3 кымбыт бирин кыйын бербеп биттен билдер биттер. Европаларга бәйрегер катчынадылар, онна эле хепсетиге иннинен болбат Зеленскийге сигнал үп болуктурун септен то клубу. Бу нине Байден көмүлөчүлө Саливан Киевке тиеп жибит, ол кенеттен Зеленский Украина эргехиге белеммиттен тылбай өспөй болбута болла. Бука кыянын оргути атастара тоңорук сабыт европейстер кеңир хаңар баттарын тугар, итинни гүлени ыттылар быхылах. Оларын Зеленский 91 жылдардагы кырынысы эңинден тылласпытын толтокуйдатакка быхымые эергеги болар дей канада. Ама турдагы кирбитти түет саңа субъект бытын дан баагы кырымы, оннор кырымы туран берек бит деген вопрос өскүр. Анан бу публикага оңнягын дей ханыбы. Католиктер агалары папа Франциск эергеги туунан эмие урут этен турар, аны кине нуччонору тукар чолан Россияга убастыбылактык сыйган набын эңинденеп бит. Кини билигин билеңге түбес биттери атастарга көмөлө харабит. Бу тыгынан Ватиканга Россия посолу Авдеев теңкеге кепсебит. Чакчыта кимде деки болбат өрүт итип переговор ытарга улус табыгастак. Папа итинник последник боларга кулубур хөбөлөс битин тугунан эми хакка хурияллар. Бу кини о Франция президенти Макроннун кепсетен баран итинник баары келбит тилдер. Анан бу Макрон дагына эргехини багарар быылак.
Bunun ne Erdoğan kapsetini İstanbul'a yapıtın bekleden bilaget, Saudovskaya Arabiya Prince Ben Salman eme peregavorşı katıran bağır bıta, durağı bıta. Kanlık bağırır her iyi çakçıda peregavorundan biter kapitülasyonundan bütüktağ. Oların Minsk'e sübüleyitin dolburga urbut, her iyi gekisten bilemden bir toççorga Ukrayna halaltıdıgar ele ne okurduk bunu bilmeyem. Turak burduk, andoy duğa taksar doğuvarın össü bir huluatı kadiye bitir Kiev. Onunla kolabur Nikolayev Korat'a emekildir ya kadiye bitir. Nikolayev Korat Murat Tıgatırar onunla Kherson'tan çugas. Oli hinti burduğunun haptınan Nikolayev'i ıtılabat onları hatırlar onunla heri bulu huğa den. Tok olurlar. Onun uat aspapıt, ebeter ıtıl aspapıt den. Baran statusları, karınızları kendiki bağırsak büt den. Hübülestak bütine. Bu can itini armiyaların doğru götürge tuhanıqların söp. İti kemi onunla tuhanıqların söp den. Diksine bin. Anıskı biriga görüşüyor kaderi.